Samung dingdung daw, Kyauk Me, Nawngcho, Tibaw, Namatu ginra mayan na mare kahtawng ni hta, lai wa sai February shata kaw nna gasat gala byin wa ai majaw, hpyen koi yen nga ai mung shawa marai 5000 jan du nga sai lam nna chye lu ai. SSPP, SSA hte PSLF, TNLA, RCSS, SSA ni gasat gala lata lana byin ai hta, mare kata de sanat laknak kaba ni gap bang ai majaw, dai ginra na mung shawa ni hpyen koi yen nga ai re. Ya aten gasat gala loi zim ai mare kahtawng nkau hkan na mung shawa ni gaw, tinang dum nta de bai wa nga sai rai tim, nkau mung shawa ni a dum nta yawng ngu na ram, wan hkru lawm mat ai lam ni nga ai majaw, dum nta de grai n lu wa shi ai re lam, mare masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Hpyen yen shara ni hta naw ngam nga ai mung shawa nkau gaw, mare ting ngu na daram wan nat kau hkrum ai re majaw, dum nta de bai wa nga na matu, dum nta ni bai gaw gap la ra ai hta, yak hkak dut dang nga ma ai lam nna chye lu ai. Hpyen yen dabang hta karum ningtum ni karum jaw ai lam nga ai rai tim, hpyen yen masha law ai majaw, n-gu lusha ni sharam sha nna nga taw ra ai lam hpe mung nna chye lu ai.